connais mon amour. Naza tsy tonto sola. Anomeza kuvola. Bekano chimiola. Naza kono gola gola. Tu connais mon amour. Ok. Hello, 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 bonjour. Viens vite parce que fait au téléphone na kati mangadroadro. De stinde tsy plein aby zany somary tsisy fotoagna koa ny sargisty mbala vonavy fo za io. Fa normalement ndraiky izy mbala mavita amin'ny magnanognana direct elaela kely fo za aminazy. Coucou, bonjour mes amis. Mbola magnano fisoragna narô zaha amin'ny fandifasanarô message, commentaire. Ino commentaire message narô niarahaba zaha tamin'ny nomoaly nahatratrarako anniversaire queen tsingeritao miteraha queen. De niany mbala marobe message narô mbola feno commentaire niany miarahaba zaha. Ialako tsigny raha ohatra za koa tsy hitanarô mamaly commentaire narô fotony za matetiky amin'ny vidéo karaty za no matetiky mamaly commentaire. Za ndraikindraiky tsy de mahavaly commentaire zay. Fô izy hitako jiaby commentaire narô io. Fontre mille commentaire. Fontre. De merci wanarô jiaby vidéo ty ataoko solon tegna nakahy mamaly commentaire narô jiaby. J'espère que narô agny maregny tsara. Iske narô agny maregny tsara zafady mba mivolagna koa an'izay maregny tsara agny. Iske narô agny maregny za tsara. De merci wanarô jiaby. De merci wan zandriko niany nisy nagnandefa cadeau taminakahy. Nandefa message izy nomaly fa tsy hitako message nazy. De nagnano commentaire izy niany zoko za ndefa vola aminao zoko izy nagnano cadeau no. Tieko aby izy konto nandifasako message igny asanao satria anao izy fotony izy tsy afaka manoratra amin'ny page ty. Page ty mila misy messenger anao zay vo afaka manoratra aminazy. Nefa izy tsy afaka nanoratra fa nanoratra amin'ny konto nakazanaka be marivo izy fa narô konto maromaro konto faiky. Somary navozo izy tsô tsy za fa nefa ndraiky izy nahazo konto le za mitondra izy de nazoko cadeau nalefanao. Nazoko vola nalefanao tamin'ny numéro. Nony za tsy agna Madagascar de i olagna me cadeau za agna Madagascar de nalefako tamin'ny numéro zanako le vola. Merci ho anao nagnandefa izy. Bon. De merci koa narô jiaby nagnandre anjara tam vidéo igny foto zany volagna hoe zay mandefa vidéo resaka anniversaire anakahy de anaovantsika concours hely misy cadeau hamezako anarô za cadeau surprise. Io tsy hainarô aby hino cadeau io tsy hainarô aby vandiko sa marigny. Non fatokisanarô za mbala misy. Non fitiavanarô za misy. Agny amin'ny 27 vidéo nazoko nidriky nagnano concours. Anarô 27 igny anarô nisoratoko ty amin'ny ty taratasy aby ty. 27 anarô iskan'olo nandray anjara. Zany volagna aroa aminarô no mahazo cadeau aminakahy. Cadeau io amizegny tsy be fa fonaka manolotra izy aminarô be. Fonaka manolotra izy aminarô be tagnatiny eritreritrinakahy zagna mia 125 000 iska olo anarô olo aroe io ça fait 250 000 totaliny. Oh là là mbesa raiky. Fa hitanarô moa za mbola agnisan'ny un problème za tsisy vola be ndeha mezako anarô ary za tsisy raha be ndeha mezako anarô fa
za nandiniky hoe mba hita 250 000 za mezako anareo fana. De olo roa mahazo izy de samy managna 125 000. Nefa nandiniky za nona anareo narobe nandray anjara. Oui, allô? Oui, bonjour. Oui, oui, en fait, il n'est pas là, mon mari, il est parti faire les courses. Vous pouvez l'appeler un peu plus tard, s'il vous plaît. Ben, il n'est pas là, je suis désolée, je peux pas donner le code. Voilà. Désolée. Ouais, on va. Donc, agnatinanareo fitomby roapolo nandray anjara igny tsy ekolo roa fo mahazo cadeau. Fa nandiniky za no le raha mo cadeau amezako anareo de aloha ataontsika helihely le vola de olo 10 ataontsika mahazo. Non mais il est sérieux lui là. Allô? Oui. Oui, oui, ça va. Oui. Attends, j'ai donné tout de suite. C'est gentil, merci. Attends, restez là. Vincent, il n'est pas là en fait. Il est parti faire les courses. Ouais. Ouais, c'est parce que nous, on est un peu pressés parce que tu sais, notre voiture est tombée en panne à Paris. Alors, les codes. Attends. C'est Crédit Agricole, non? Oui, les codes 092 092 49 49 540. 540. Voilà. Super. C'est bon? Eh ben, merci, Castille, ouais, c'est bon. Merci, au revoir. Allez, à la prochaine, ciao. À la prochaine, ciao. Bon. Donc, les rendez tontsika istiam zeni, nous nanaro narobe nandre anjara, alo tontsika samy managna 50 000 iska olo, i vola 250 000 amezako anareo ty, de agny amin'ny 5 personnes mahazo. Vola nareo ty efa pare agnatin'ny Orange Money nakay ato. Za kafa manapika en direct ty fa magnano transfert izy aminareo. Dikan'zegny ataontsika 50 000 iska olo, 50 000 FMZ iska olo, au moins mba agny amin'ny 10 000 anareo mahazo fa tsy olo aroa fogna. Fotony fontra ndrinandray anjara. Noho le raha mo cadeau de ataontsika karaha zegny firasagna izy. Za matofa metimety aminareo zegny. Eske anareo agny maregny za tsara zafady kony? Ataontsika antsapaka amizegny anareo 720 nandefa video ty, isamboriky eto olo 10 no mahazo 50 000 iska olo avy aminaka. Vola ho za efa pare agnatin'ny Orange Money ato, efa magnano transfert fo za miala veto cadeau nareo. Voilà. Ty jiaby de ataontsika antsapaka amizegny azovy tsara vintagna, azovy tsara sensy mahazo le cadeau. Je suis pas Madagascar. Voilà. Bon, izy itinareo io agnatiny io. Samy mizahava firy aby numéro nazy, le numéro ni vidéo no tognoniky eto, agnisan'ny le manonga vinta. Voilà. Zay tsara sens no mahazo izy. Ok. Fanga we ni usada non nga ni luso. Chasse tenti ambara. Bon, on y va. Téléphone tout en mat. Za tsy mizaha numéro voalohany. Numéro 11. Numéro 11. Zahavanareo vidéo ni soratako vidéo numéro 11. Anao anisany nanonga vintagna de mahazo 50 000 avy aminaka. On y va. Maheno tsara, d'accord. Numéro 6. Zeno ni soratako agnatin'ny vidéo yang numéro 6. Anao mahazo vola. Dikan'zay numéro voatombo teo 11. Numéro 11 ndraiky numéro 6. Anareo roe samy mahazo. Nataoko 10 baka izy ty amizegny mba maromaro. Numéro 20.
Tiako azobanao numéro 20 en vidéo ni sorat kwa mbala zahava kwa vo azovia banaro reto numéro 20 kwa nisani na mahazo. Aruta vele azov mbola tsara vinta. Latsaka, atseki latsaka. Numéro 22. Ul tompin vidéo numéro 22 mahazo kwa nanonga vinta. Arek farana agnatina narô 27 personnes nandray anjara 10 narô nataoko mahazo samy manana 50 000 isaka olo fotony raha itsika nataoko olo aroe fo samy manana 125 000 ambola 250 000 amezoko anarô fa nandiniky za de alô samy manana 50 000 raha sarasegna izy de au moins olo 10 mahazo araiky ty farany ala tsisy numéro raha nazoko ty agny. Ambesa tsisy numéro ty. Mety raha nidinitriky tagny fo zegny. Bon, on y va. Farany. Numéro 18. Voilà. Soma istiri avako aby de merci aminarô jiaby nandray anjara. Merci aminarô jiaby nandray anjara reto aby numéro mahazo 50 000 isaka olo. Numéro 11, numéro 18, numéro 25, numéro 20 et numéro 6. Zegny anarô tsara vintagna. Tsy hoe raha tsy vintagna anarô sanany regny fa soma izy ty de merci amin'ny fitiavanarô za, merci amin'ny fandraisanarô anjara. Merci amin'ny fatokisanarô za mbala mitohy ihany fifankatiavagna antsika de anarô 10 ty agnisany nahazo andeha izahavantsika amizegny azovy aby rô olo aby reto amin'ny vidéo regny nasiako numéro jiaby vidéo regny anao le mitondra numéro 18 nahazo numéro 20 mahazo numéro 25 nahazo. Ouais, 25 ici, donc mettons 25 ici. Numéro 25 mahazo, numéro 11 mahazo, numéro 6 mahazo. Félicitations diaby anarô jiaby reto. De andeza avantika amizegny azova comme sinari efa pare agnatin'ny Orange Money ato ny vola. Tonga de kafa agnisany mizay en direct tianao izy koa no amin'ny vidéo no igny misy soratako numéro 6 direct afa mandroata aminaka lifasa numéro no misy Orange Money tout de suite fa transférer ko volanao izy koa no antondra numéro 11 tonga de fa mahazo numéro 25 tonga de fa mahazo numéro 20 mahazo numéro 18 mahazo. Voilà, gros bisous yanarô de merci en fatokisanarô zaha. Amangaka ko tsika mikoragna narô mbelako zay soma mosara zay tanarô tsara ny hina za navy antragno fanagnano izy ty nanapatapaka raha ty ny seky na jo za fanagnano en direct. Amangaka ko de merci aminarô ny nagnano nandray anjara amangaka tsika misoma afa koa de encore merci am commentaire narô marobe publication marobe tsy voavaloko de zagnahary mamalizy aminarô bisous.